Le thawngthanhnak kan kal hlan ah khan hite hi khika room te ah khin an philhmi si le kan chai lai chai te khi um mah kha kha ta simi nih pumdi ti kan an vun hlam te ding ah khan cawng ya ka vun tuah chihmi khi si bei bang ka vun bei mi khi si hi thi zong cu ṭhiam ṭhiam mah thi te zong kha khika prayer room te ah khan kan philhmi si le ta simi nih zangfa tein pumdi tikah khan keimah sinah vun hlam khawh si te lai. Cun khan manh nak a ropui deuhmi hi tom te hi hi ka rum ṭhiam ṭhiam ah khan an phil le hota na si timi kha kan theih lo caah khan pum di tikah khan keimah sinah rak hlam te law a chungah zei um timi pawl nan chim khawh lo lawng kan pek te hna lai cu lo cun vei ah a ta si lo in nan hlam sual ahcun hi man fak tukmi lawng te si mah te kha sunglawi tuk mi thil si zahan cing hil zong nan hil sual lai lo ti ka phang le him him tein ka khin rak um ko ka sin nan rak hlam te lai mu. Nihin hi thawngthanh ding le lawmhbia chim ding tampi kan ngei. Mah ca cun a ran khawh chungin caan hmaan ka vun i zuam lai. Atu pumh dih ah khan pumh dih cangka in kan biakinn kong he pehtlai in bupi meeting kan ngei lai kan ngei lai ca khan member kum 18 cung a voh khomi vialte khi cu zaangfah tein rian herh dang nan ngei zong ah khan a biapi tukmi si caah tanta dingin kan in sawm hna. Kan rau lai lo, zeidang kong ce ding si lo ca khan mah pakhat te lawng kha si ko i kan tluan ah khin cun minute 30 hlan ah dih ding si ko. Cucaah cun zaangfah tein tanta dingin hika hin nawl ka van in duh hna. Nizan hika hin cawlcanghnak tampi kan ngei. Workshop kan ngei i hika ah Lai cacawnnak kan ngei, cun din ei lei kong zong ah cawnnak kan ngei i Pu Joel Ling nih Laica Lai catial ning kan chimh. Cun kan farnu Jenny Mualhlun nih rawl ei ti din ning cang kan chim i minung tampi kan ra kho. Sinain rian le zeimaw ruang a ra kho lomi te zong nan um lai i live kan thla ko caah khan a manmi nih khan tuzan hrawng zong ah live ah khan rak zoh ṭhan law video kum ko caah khan caan kan in on hna lai. Zarkhat chung kan in on hna lai. Khan hnu ah Viber ca nan ṭial tikah, Facebook ca nan ṭial tikah nizan ah kan chim ning lo in a ṭialmi paoh kha cu dantat nan si lai. Cucaah cun ṭha tein rak cong u law a can hman ka tawi tuk deuh i lungkhan in kan chim dih kho lo. Sinain zeiti awk ṭha caan a ngeimi chungah khan si kho chungin tampi kan ten i Pu Joel Ling cungah kan i lawm tuk hringhran. Le zahan zong kan minung tampi kan ra i ka hin biachimnak ngei. Nizan chun zong kan cawnpiak sinain nizan chun he nihin he, sorry, nizan chun he zahan he khan a ra kho lomi tete zong kan um khawh men caah zaangfah tein vun kan dirpiak ṭhan ta selaw Pu Joel Ling kha welcome kan vun tuah ṭhan ta lai. Si. Zahan i nunphung zan kan tuahmi ca khan biachim dingin special in kan sawmmi si. Cun ṭhahnem kan hei kawl deuh i nizan kha Lai cacawnnak zong kha amah um lio te ah ti khan main ministry nih vun kan tuahpiakmi si. Kan i hlok taktak. Lai ca kan chimh pinah khan sunglawi tukmi Khrihfabu nih voikhatnak kan tuahmi te zongah amah pumpak vun i tel kho i a biapi taktakmi biacahnak tete zong vun kan ngei khawh caah khan amah cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun a miak zong kan i miak taktak. Atu chun zong thawngṭha chimnak in chan a vun pe rih lai caah kan i lawm tuk timi kha hika hmun te hin vun langhter ṭhan ka duh. Kan hnu zarh CMC Khrihfabu nih kan gospel an kan tlawng i sunglawi tein chan kan hmang kho. Cun zanriah zong voi hnih kan hrawmpinak kan ngeih khawh hna i khaka khan kan nu le nih he tiah chun ca he zan ca he rawl na kan chuanpiak. Mino zong ka khan Khrihfa upa zong nih vok an kan thahpiak. Khata khan man lo ngai in khual zohkhenhnak caah thazaang rak petu le chan rak petu vialte nan cungah lawmhnak kan i lawm tuk hringhran timi kha hika hmun in vun langhter ṭhan ka duh. Cun nizan kan chim cia lengmang bantuk khan nizan workshop ca zong ah khan a kan tawlrel piaktu main ministry cungah siseh, zahan i culture night kan hmanmi ah zeizong vialte kan timlam piaktu kan mino hna le kan fale vialte nan cungah kan lawm tuk timi kha hika hmun in vun chim ṭhan kan duh. Cun a hleice in media lei zong kha Nizan chunte pawl cu voi dang nan ṭuan kel caan si lo. Sinain khi sound system lei ah siseh, slide lei ah siseh, cun live thlahnak zong ah khan chambau lo tein nan kan tuahpiak ca kan i lawm tuk hringhran timi kha hika hmun in vun langhter ṭhan ka duh. Atu zan tuzan mino pum um ko lo maw? Si, oh, si. Tuzan zan paruk le cheu ah zangka hin zan mino pum um ṭhan lai i a dammi le a si khomi vialte cu pumnak ah vun chuah ṭhan dingin kan in sawm hna le general meeting can tawi te si ko lai ca khan mino pum he khan aa pial kan kho ding si ko. Cun hmaizarh khi hmaizarh zarhpini pum dih cangka in ministry vialte meeting kan ngei te lai. Mah khakha tukum chungah donghnak si lai. July thla voikhat kum cheu meeting kan rak ngei. Atu hmaizarh kan ngei ding hi a donghnak si lai tukum caah. Mah caah cun youth ministry, women ministry, men ministry, worship ministry, cun media lei le music lei, sound system lei le discipleship ministry, prayer ministry timi vialte kha ministry hruaitu vialte report le zeilong tete zong kha timtuah cin vun, vun, vun sersiam te law hmaizar zan lei pum di cangka in meeting kan ngei ṭhan lai timi kha theihternak tuah ka vun in duh hna. Cun a ra laimi atu zarh atu zarh cawn nili atu zarh ti cu tu October ni 30 cu cawn nili ni khin voi hnihnak revival program kan thok lai i mah hi atu kum chungah kan donghnak a si le kan sia siangun chum kan sawmmi si amah zong atu tiang ah cun a dam i cawn nili ni zingka rak phat chun a rak phan ding si. Amah caah thla kan cam lai. Cun kan revival zong kha Khrihfabu nih biapi ngai in ruahmi tangka tampi dih in timhtuahmi si caah khan a si khomi paoh cu cawn nili zan khin pum kan thok lai i nili zan kha khon hal kho rak hal te u. Cun ni chun le zan zarte ni kha si lai. Voi dang bantuk kan si ṭhan ko lai i khon a ngeimi paoh cu nan khon te kha rak hal te u law, rak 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 hal cia te u law khi ni ah khin tlamtling tein Pathian bia ngai le cawnnak ah vun chuah khawh ding in vun in sawm hna. Cun pumpak in siseh, chungkhar in siseh, khi revival nih khin kan i hlokpi nakhnga ding ca kha atu te hin kan inn cio zongah kan pumpak in thlacam cio ding zong thlacam dang ngei cio ding in ka vun in sawm ṭhan hna. Nihin hi kan pastor kha dam lo i rak i pum kho lo le mah ca khan nihin hi Bawipa zanriah hmang hman kan i tim ko na tein kan hmang kho lo. Annih hi dam lo ngaingai in pum a tlolh timi hi um theng lo. Atu hi a voikhatnak maw si lai, voi hnihnak dik si lai, Pathian nih a dawt i a dam tuk. Cun a zawt bu zongah khin Pathian thangṭhatnak hmun le Pathian biachimnak ah cun a ra kho peng. Sin atu tan kha cu a vun chei deuh caah khan khuh te pawl ve te pawl a vun si tikah khan amah zong kha vun ralring i hmaizar cu kan revival hlan ah a tho kho lai timi ruahchannak kan ngei. Amah ca zong thlacam piak u si timi kha nawl ka vun in duh hna. Cun kan Khrihfabu chungah thla kan campiak lengmang mi nan sinu zong nih vun vun a vun ṭha deuh lengmang i nihin kha vun i pum kho ṭhan kan i lawm tuk hringhran. A tangmi min kan thei lomi tete zong a dam lo zawfakmi hna ca khan thlacam piak lengmang hna usih timi kha hika hmun in vun sawm kan duh hna. Cun atu zing zong men ministry hruainak in pa zeimawzat hika ah thlacamnak caan kan ngei kho hna. Zinglei 11 in 12 karlak te si i minung cu kan tam tuk lo. Retheih cio thabat cio ka vun si i a foi cu foi lo, sinain minung kan tam tuk lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan umpi sunglawi ngai le hmual ngei ngai in nazi pakhat chung can kan hmang kho hna. Bawipa sinah lawm bia kan chim. Le mah vial cu tu thong ka vun thanh khawhmi te cu sisehlaw kan philh um si karlak ah kan vun ten ṭhan te lai i atu cu worship group le music group kha vun kan hruai ding in nan kut ah caan ka vun pek hna. Zangfa tein nang caan vun pe ko hna u. Kut beng bu in kan in sawm hna. Kan dam ṭhan hnga ma? Si Bawipa thawngin damnak kan hmuh lawng si loin a tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. A si ahcun Bawipa thangṭhat dingin a dir khomi paoh dir dingin kan sawm hna. Bawipa kan thangṭhat hlan te ah khan kan ke kan or kan hnu kan hmai ummi kha mithmai pan taktak te mithmai pan taktak te khan Bawipa nih an dawt tuk ti khan kan kut kan van i tai ta hna lai. Bawipa nih an dawt tuk. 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 Si ahcun thangṭhatnak sang bik timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Thangṭhatnak. Thiang Thlarau kei ka ngei timi kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Thank. hruaitu, ka nun fimchimtu, Bapa Thiang Thlarau. Ka hngal, ka zumhmi ka hngal cang, a sungmi dawtnak sung ka hngal cang. Ka hmu, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih chungah a ding. Nitin ka nun, lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau kei ka nei. Thiang Thlarau kei ka nei. Cun ka thimmi Baibal cacang pakhat te van relnak si lai. Koring kuat hnih dal nga caang 15 nak an si lai. Mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawng ah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Ka van nolh ṭhan ta lai. Mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si a ti. Cathiang kan relmi reltu a ngaitu kan zate caah Bawipa nih fiannak kan pe hram ko seh. Cuti si ahcun kan donghnak ah Bawipa nih kan caah zeitluk in dah a kan dawt i kan caah a intuarnak ruat bu tein holh in ka chim kho lo timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Jesuh, keimah ka dawt cang. bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zate kan ṭhu hna lai. Caan kan Sile caan karlak ah keimah ka van i tenh ṭhan. Kan caan kha a van i thlengmi a van um pah ṭhan ca khan a thar in thawng ka van thenh ṭhan la timi kha nan chim ka duh. I thawhlawm kholh lio Pi Sui Fam Chin kha a theih a van i tlai deuh ca kha a van i tim thiam lo le thawhlawm kholh lio tu ah khan worship team nih khan ZBC hlabu tu kha rak kan sak piak te law. A hla number kha nan na fian lo deuh sual ah khan 41 kha van kan sak piak te timi kha ka hin kan van sawm hna. Cun mino choir kha nizan kan mino pawl an busy deuh ca khan tuni kha choir kha a van si thiam lai lo timi kha van chim ṭhan ka duh. Cun a donghnak pastor thluachuah peknak kha kan pastor kha a van dam lo ca khan kan chat chairman nih thla van kan campiak te lai. Hi mah vial kha atu tiang kan caan ai thlengmi cu a si. Caan a kan hman piaktu le a hmang dingmi nan cungah khan kan i lawm. Atu cu chawnghlang rel siseh, thawhlawm thlacam siseh, Bawi Khrih min in kan van sawm hna. Bawi Khrih min in kan zapi in chawnghlang rel ding in rel dir hna sih. Sual cu Pathian doh a si ruangah zei biaceihnak ṭihnung dah a chuak? Sualnak nih hin sermi thil ah zei fahnak dah a chuahpi? Pathian cu sualnak kongah a thil tuahmi a khul a nuar tuk maw? Misual hna cungah Pathian nih zei lungput dah a ngeih? Minung hi sual uknak chungin amah tein a luat kho lai maw? Minung nunnak caah khoika hmun ah dah kal ding a si? Thlarau le va ngei laimi ngaknu nih khan ra u an ti. Hi bia a theimi paoh nih khan ra u ti ve hna seh. Ti a halmi paoh cu ra u. Nunnak ti hi a duhmi paoh nih man loin i lak u. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh, kan zapi in kan ṭhu. Thla kan cam hna lai. Hallelujah ka pa na min thiang thangṭha ko seh. Nihin chun zan lei zongah Bawipa dam lawm tein minung hi vial na kan phakter i nangmah thangṭhat kho dingin caan na kan pek ca kan lung ah lawm i na min thiang kan in kan thangṭhat ko. Cu lawng si loin kanmah le kan i khiah ning cio in cheuhra cheukhat in seh thawhlawm in seh kan i pu kan i put ṭhan cang. Hi kan chaw hi o Bawipa nangmah duh ning in o Bawipa a hman zia a thiammi kan si ko hna hnga ding caah o Bawipa na thluachuahnak kha rak kan hrawmh ṭhan rih ko. Nifatin kan ṭuan kan kawlnak ah o Bawipa thazaang thar rak kan pek ṭhan law ra laimi caan ah nangmah duh ning khua khang lairel zia thiammi zong kan si khawh nakhnga ding caah na thluachuahnak rak kan hrawmh ṭhan rih ko tiah zaangfah kan nawl a si. Kan nunnak kan caan kan zong vialte na kut thiang a chat in na fa Jesuh min lawng bochan in na sinah zaangfah thla ka cam si ka Pa Pathian. Amen. Kan dir hna lama, kan ṭhu lama. Kan zate dir ko hna usih. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah. Hallelujah. Nifatin kan nunnak ah ṭha bik in lam a kan hruai zungzaltu lianngan bik Jehovah a nung kan biak kan Pathian hmasa bik ah na min thiang thangṭha si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh ka Pa. Tun nihin ni Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i minung hi vial nangmah thangṭhatnak na tlang thiang ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai ṭhan. Zarkar khat chung kan rianṭuannak le kan um kan kalnak vialte chungah Bawipa nangmah nih na kan kilven i tuni a sunglawi tukmi na thawh ṭhan zing zongah Bawipa minung hi vial dam le lawm tein tik le cu caan ṭha na kan pek. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si lo Bawipa Pathian nangmah nih thluachuah na kan hrawmhmi Bawipa na mi na fa hna Bawipa nangmah nih biaro na kan cah takmi Bawipa aw hi vawlei cung na nun vawlei cung na len lio ah khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha bia va thanh u na kan timi biaro na kan cah takmi zumtu vialte kan ca zongah a thar in thla kan cam ṭhan. Thlarau rianṭuannak ding caah tiin Bawipa Pathian a lamkip in Khrihfa bu kip nih mission kan thlahmi vialte an ca zongah thlacam kan duh ṭhan. Lianngan bik Pathian nung Bawipa kannih CBC Khrihfabu zong nih Bawipa Pathian ramthar ah Bawipa kan kaltakmi kan Kawl miphun hoi sinah Bawipa Pathian mumu khaing siseh Singmana siseh, Maunge siseh, Bawipa nangmah nih thlaw na chuah hna i nihin ni tiang dam le lawm tein thawngpang kan theih lawng si loin Bawipa nangmah an thei lomi zumlotu fanu fapa hna zong mi tampi nangmah Bawipa cu ka Pathian a si, ka khamhtu a si tiin cohlannak thawngpang kan theih tikah na sinah lawmh bia kan chim ṭhan. Hi hnu pin lei na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa an chim an relmi na thawngṭha siseh, Bawipa Pathian an nunnak ah a herhmi taksa ngandamnak siseh, thluachuah nun hrawmh ṭhan hna law hi nakin tam deuh i thlarau tlau tampi a tlai khomi fanu fapa an si khawh nak hnga ding ca tiang zongah an ca thla kan cam. Cu lawng si lo ka Pathian, aw India ram ah minung paruk zong Bawipa mission kan thlahmi a um. Cu vialte nunnak zong nihin ni tiang dam le lawm tein na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa Pathian thlarau tlau tampi an tlaih i cuticun hika a thlahmi vialte hna zong nih kan neihmi hlawn thil lawng si loin Bawipa Pathian nangmah hmai ah zumhnak he karhlang in na rian thiang ah nun ai hrawm dingmi kan si zia thei in hika zumtu Khrihfa bu vialte hna zong nih Bawipa Pathian kan nunnak ah nun hi Khrih a si i Bawipa nangmah an thei lomi hna le nangmah zum lotu fanu fapa vialte hna zong zumtu nun an neih khawhnak hnga ding caah neihchiah chawva in siseh thinlung dihlak le thlacamnak he lungrual thinkhat in na rian thiang a ṭuanmi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding ca tiang zongah thla kan cam. Cu lawng si lo ka Pathian nung Bawipa kan kaltakmi kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Lianngan bik ka Pathian nung Bawipa hi kan Kawlram caah Bawipa ramdang i a ummi fanu fapa hna zong nih Bawipa na sinah lawmh bia chim zia zong kan thiam ti lo i na sinah na zaangfah bawmhal zia zong kan thiam ti lo. Bawipa Pathian kan ram sining dihlak a theitu Bawipa na si. Nihin ni caan ah Bawipa aw kan vawleipi hi Bawipa Pathian aw kan zoh tikah Bawipa nangmah nih hi kan ram sining le hi kan vawleipi sining hi Bawipa na rat lai caan a nai cang timi theihternak ding caah kan tonmi thil vialte hi a si dih tiin zumtu vialte nih thazaang thar ruahnak thar he nangmah an fuh panhtu kan ram le kan mipi kan si i cuticun ka Pathian nung Bawipa caan rau lo te ah hi sal luatnak sal in Bawipa Pathian luatnak sal in kan chuah khawh nakhnga Bawipa Pathian lungrethei vansannak vialte cu Bawipa kut cungah a um hnangam daihnak cu Bawipa kut cungah a um timi a theimi zumtu vialte hna hmunkhat ah na sinah thlacam in nangmah an fuh panmi fanu fapa kan si khawh nakhnga ding ca tiang zongah thla kan cam. Cu lawng si lo ramdang a phanmi Bawipa kannih CBC USA ram chung i a ummi kan mifim thiam sang hna le kan pastor vialte hna le na rian thiang a ṭuanmi a lamkip in a lamkip in ṭhanchonak ding caah rian a ṭuanmi vialte an ca zongah thla kan cam. Lianngan bik ka Pathian nung Bawipa kan fim kan thiamnak hi Bawipa ṭihzah nun tel loin pokpalawng men a si zia ti hi thei in ka Pathian nung Bawipa nangmah hmaiah a dir ngam in Bawipa Pathian nangmah cu aw zeizong vialte Bawipa na sinak hi hi kan pastor hna le na rian thiang zaanghlei a cawimi kan mifim thiam sang hna nih biatak le thlarau in mipi hruaizia an kan thiam khawh nakhnga an fim an thiamnak hi Bawipa nangmah ram caah an hman thiam khawh nakhnga nundan an thiam khawh nakhnga an ca zongah thla kan cam. Culawng silo ka Pathian nung Bawipa kan Khrihfabu ca zongah thla kan cam ṭhan. A luan ciami caan zeimawzah ah na kan dirkamh i nihin ni tiangah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Bawipa tukum kum thong nih le kum 25 chung zongah Bawipa Pathian one year plan an suaimi kan pastor in siseh aw hruaitu upa vialte hna le Bawipa Pathian zaanghlei cawi in hruaimi vialte hna zong nih Bawipa Pathian nangmah na rian thiang ah lungrual thinkhat in Bawipa Pathian an cawlcangh an ṭhut dirnak ah one year plan an suaimi vialte Bawipa Pathian thlakhat hnu thlakhat nikhat hnu nikhat tlam na tlinter i minung nih cun program cu suai hmanh sehlaw Bawipa nangmah nih tlam na tlinter lo ahcun pakpalawng men a si. Lianngan bik ka Pathian nung Bawipa hi vialte chungah Bawipa Pathian a tang rihmi a ra lai dingmi chung zongah revival a nei ding kan si rih. Hi revival kan neih lai dingmi a tang rihmi zong Bawipa na fapa hmangin kan theih lai dingmi hi kan Khrihfabu he ai tlak in thlarau tirawl a kan fah khawh nakhnga ding caah a herhmi taksa ngandamnak he lam hruai law cuticun a ni le a caan phak tiangin tlam a tlin khawh nakhnga Bawipa nangmah kut cungah kan in ap rih ko. Cu lawng si lo kan Khrihfabu nangmah nih thluachuah na kan hrawmhmi kan te kan fa vialte atu mucu a kaimi in khualei a kaimi tiang an nunnak ca zongah thla kan cam ṭhan. Kan fa kan nau vialte hi Bawipa Pathian nu le pa nih Bawipa Pathian lam a pialtertu nu le pa kan si nakhnga lo Bawipa Pathian nu le pa nih cawnpiak zia kan thiam hna i Bawipa nangmah tel lo hin cun fale cawnpiak zia hi Bawipa Pathian tlam a tling kho lo caah nu le pa vialte nih na biatak nun chungah fale nun a cawnpiak khotu nutling patling kan si khawh nakhnga ding caah na bia ah a tlamtlin zia hi nu le pa nih kan theih i kan fa kan nau vialte zum lotu hmai ah sianginn an kainak fimthiamnak an cawnnak ah nundan an thiam khawh nakhnga nu le pa nih lamkal zia a thiammi kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih na thlarau thiang in lam kan hruai ṭhan in kan dirkamh ṭhan ko tiah an ca zongah thla kan cam. Lianngan bik Pathian nung Bawipa cu lawng si lo kan Khrihfabu chungah a dam lomi tete min chim khawh lomi tampi lakah Bawipa Pathian kan pastor zong dam loin thawng kan theih tikah Bawipa Pathian a caah thlaza kan campiak ṭhan. Taksa thinlung thlarau damnak neitu Bawipa nangmah na si zia caan rau lo te ah damnak tlamtling a hmuh i na sinah lawmhbia chim in a Khrihfabu sinah na sinah thangṭhat nun a nei khotu na fapa le an innchungkhar an si khawh nakhnga ding ca tiang zongah thla kan cam. Lianngan bik ka Pathian nung Bawipa kan i lawm tuk. Cu lawng si lo Bawipa Pathian ni zan in thluachuah na kan hrawmhmi aw kan Laimi chungin thluachuah na hrawmhmi Aw Pu Ling ca zongah thla kan cam. A luan ciami caan zeimawzah ah na dirkamh i lam na hruai i nihin tuzar kannih Khrihfabu theng te ah dam le lawm tein lam na hruai bantukin nizan zongah Bawipa Pathian thluachuah na hrawmhmi fimthiamnak hmangin Bawipa nun a kan hrawmhmi kan hmuh tikah na sinah lawmh bia kan chim. Hi hnu pin lei zongah kan Laimi caah Bawipa nundan kan thiam khawh nakhnga le lamkal zia kan thiam lomi le biachim holhrel kan thiam lomi lam a kan hmuhsaktu le lam a kan hruaitu kan mifim thiam sang hna hi Bawipa Pathian kan Laimi caah thlaw na chuahmi an si bantukin hi na fapa nunnak zong Bawipa Pathian a luan ciami ah na dirkamh bantukin Bawipa kan Khrihfabu chung i tuni tuchun i na bia a kan hrawmh dingmi vialte a hmurka a leidang vialte zong Bawipa nang nih thluachuah kan hrawmh ṭhan law cuticun a rami vialte nih lungawi thanuam tein na sinah Bawipa aw na bia in a cohlang khomi na fale kan si khawh nakhnga kan caan kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut cungah kan in am. Khamhtu Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Sile kan caan dang cu dih pah ko. Caan a kan hman piaktu nan cungah kan i lawm a bik in worship team nan cungah khan ka i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Sile tu cu thawngṭha chimnak lei khan kan lut colh ko lai i. Ya tu nan mitku pa ruan ha. Cholei hi van zoh pah tu law. Nizan kha kan i chuah tuk mi cu Lai phungthluk a thei ngai te ko kan na lawhter hna la. kan rak theih lo tuk ning hi. Keimah hrim ka ca kai zoh ah kan i chuak kho tuk ah. Zeidang an halmi hna cu ka thiam pah ngai ko nain keimah an ka halmi nge ka rak thei ve lo caw. A fawi tuk ning le ka theih lo ning hi. Ca nawng sal pawl zong kha hmailei cun ka hal ve te na la le kai chia ko na capo bia. I thawngṭha kan chim tu nan theih cio bantukin kan van a ṭha tuk hringhran Laimi nih kan bochan tukmi si. Tuzing hi a thawngṭha chim kei a voikhatnak ka theih si la. I kai ngaih taktak nan rak ngaih tuk cio la. Hi kan thawngṭha chimtu kan speaker he capo zong a thiam ngai. Capo a rak chimmi kan i chuah tukmi cu California i CBCZA pastor retreat an kal ah khan a rak kal ve le capo an sai hna le cu i a chimmi cu Rengkun ti maw Kalaymyo ti dak khin Laimi lawng te kan si ko mi khi kan hawipa kha thlacam kan chiah ti le kawl holh bak na ai camter ti le Ani a donghnak a lu phih thiam ti lo ti le amen kan ti bal ti lo ti le a thin hang tuk le pi bile pi bile a kan ti le a mui kan hmun kan nih chuak nih chuak bak si kha a chim ka zoh voi thum voi li ka zoh le ka ni peng kai lunghmui tuk timi kha kai chim duhmi si. Sile tu cu speaker thawngṭha chimtu le Thiang Thlarau bawmtu kan zate zapei beng bun dong hna usih. Si ahcun thawngṭha chimtu le bawmtu ti keimah bawmtu ka si. Thiang Thlarau cu ka si lo. Le tuan deuh kha welcome na ka vun tuah lio ah khan ka vun in hnawh deuh caah khan ka vun philh sualmi um. Tuchun hi Detroit lei na rami kan u Marin pa te le Marin nu te kan pumpi kho. Cun BL nu te zong an ra kho i kan i lawm tuk hringhran timi kha hika in a thar in welcome ka vun tuah ṭhan. Le thawngṭha chimtu hi kan pastor um selaman introduce tuah ding sana te khan kan pastor dam lo ca khan keimah nih ka vun tuah mi si. Keimah nih tuah zong a ṭha ngai ko tiah ka ruah. Ziatacun ṭekatu kai ṭimi kan si. Kan tlangval lio tein aa kom ciami kan si. Aa thei tuk aa daw tukmi kan rak si. Anih tu hi khi Laimi nih kan bochan tukmi si tikah khan upa kan pa le sampar cacia Reverend Doctor ni timi pawl le vei pawl he khin rian a ṭuan peng tikah khan kei hnu ah kanmah pawl kan ngamh ti lo tlawmpal ṭih hu phun khin kan um cang le cun tu i chairperson chim bantuk khan siang kan kai lio ah hin aa capo ngaimi kan rak si kan rak capo peng i le kan tuahmi tu cu ka chim lai lo bia kan si caah khan mu tlangval le hei thei thiam ko lo university kai lio ka cu lai chat ah khin kan i pum i zan lei pum di khin kiangkap ah kan hei ṭhu i hei tuaktan ko mu kiangkap ah khin kan hei ṭhu i capo kan hei sai tawn le a min hi Joel ti si Joel ti si Joel Joel ti kan rak au ko i Joel ti khi cu ṭha deuh ding zong um hlei ti lo cu mu mah khan a hnu ah khan ling timi kha zahan zong chim ko kha amah nih vun i ten i Joel ling ti kha si le ani economic sipuai tek atu ah rak kaimi si economic timi cu Kawlram ah khin tang ra on lio ah hmak ṭhami kan ti lai mu cathiammi pawl lawng nih rak luh khawhmi line si America khi cu tanghra kan on tikah khan kan duhmi subject kan i thim. Kawlram ah cun si lo, a hmak a sangmi sangmi lawng khin subject ṭhami pawl khi pek rak si. Cuka cun sipuai ṭekatu timi economic ah a rak kai i keimah a kum linak hrawng kan si ah khin ani kum kum hnihnak kum khatnak hrawng rak si. Le ka khin amah le atu TABC CS ṭuan liomi khi Reverend Tok Bawi, Tok Lian Bawi khi ni zong khi a a capo taktak mi si ve hoi. Khi te pawl cun kan hawipa pakhat a kan thih tak cang tu Reverend Ceu Lian Thang naupa koi tum kan ti tum hngak te pawl khi tuai khat kan rak si. An nih pawl khi miphun zawn le miphun a daw taktak men si hoi i hi kan thi kan ṭhut ah hin nungak kong khi cheu lawnglawng kan ceih kan ni cu hnar cheu khi cu miphun kong holh kong ca kong ti bantuk kan rak ceih peng le cucun rak ummi kan si i Pathian nih kan miphun ca bochan tuk ding in vun kan thua vun kan chuah piak atu hi nupi le fa he vun um ve cang i Fa pali a ngei. A fanu upa bik hi Zingthapar ti si kum 18 ma kum 19 si cang a nungak cang. An fanu pali a ngei i a hniang hi kum 33 si. Upa bik hi kum 19 si. A nupi le fale cu Rengkun an um. Le Kawlram Kawlram um lio ahhin catial le capar lei ah khan ani hi a lungkal ve mi si i kan miphun i kan sining ah hin ca le bia hi a biapi tuk tiah rak ruahmi si ca khan cu pinah Pathian nih thiamnak zong a pek i dawr ah kan ṭhu i tin basong kan tlormi hna khi nazi pakhat chung kan ṭhu basong kan tlormi khan ni cu magazine university siangngakchia nih magazine kan chuahmi phuntungtu le ringkun ta chokhlei chokhlei te pawl ah khin article pakhat a ṭial khawh le hitin kan ṭhu ṭi i nazi pakhat basong kan tlormi khi magazine ah catlap pali hrawng a vun ṭial ṭhan i kanmah pawl nih khin he thi deng kan rel ṭhan. Cu tluk cun Pathian nih thlua a chuahmi a si. Le LBC nih rak tuahmi Muko magazine timi kha 2000 in atu tiang hi kum 20 le kum ruk chung bak Muko magazine ah editor ṭuan. Le cucu hei hei te ko le Muko editor cu lakhan ei lo cu lakha zong ei lo atu tu cu zeital an pe bak ka thei lo. Hlan ah cun saupi lakhan ei lo. Zaanghlei cawi bak in a nupi le fale zong kaltak in khua maw caan ahcun computer Kawlram ah cun nan thei ko private computer kan ngei lo i dawr ah va kal in dawr dawr ah ca va ṭial si. Kha pawl khin le Pu Hnei Tai te pawl ah khin zan ṭim tiang a ṭhu rawl hmanh ṭha ṭhi ei lo khin voi tampi khi Muko magazine an nunnak hnga kan holh kan ca nunnak hnga tiah he tiah ra ca rian a ṭuan i tu tiang hi Muko magazine zong cu Laimi nih kan ngeimi a chan a sau bikmi magazine pakhat cun a ṭha taktakmi si fawn. Cu zong cu amah a zuamnak thawng nihin tiang nung khomi si. Cuticun vawleicung ramkip zong ah an sawm i kal holh kong le nunphung kong le cabia kong kha a kan chimh i nihin tiang kan miphun nih kan bochan taktakmi kan pa a si. University kan kai lio ah hin siangkhar ah khin kei khi field kan sin field kan practical kan tuah tawn i khua tlun lo khin a song ah khin ka riak tawn. Cu ahcun amah zong aa thei ti ma thei ti lo ka thei lo amah zong pa tum zong hi ma ta khan bia kan ruah khan zan a tlai tuk cang tiah an u le sinah khan an an lawi nga an tin ngam ti lo cu mu zan hlei khat hlei hnih te pawl si in an tin ngam ti lo ka sinah khua chan an riak i ma ta cun zan tim tiang hna hi khan chung an bia kan i ruah tawn holh le ca kong hi le kan miphun ca thluachuah lianpi si thluachuah lak ngan tukmi si atu chun zong kan chim bantukin kan Khrihfabu nih a voikhatnak kan tuahmi nunphung kong ah culture culture pehtlaimi kong ah amah amah theng theng te kan telpi tikah hin a sunglawi tuk tiah kan ruah hi kan i lawm kan i lawm taktak atu chun zong hi CBC USA Bible Sunday khi kan hnu zar si atu zar hmang ding kan si atu zar CBC USA Sunday kan hman Bible Sunday kan hman pah si thawngtha chim kan thiah ti khan a duh lo ah Bible Sunday te pawl i keimah thawngtha chim cu ti chim duhmi cu aa tangdor mu aa tangdor aa tangdor i pastor nih khan ah poi lo na duhmi paoh chim ko Bible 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 ca kong thengtheng chim ha lo ti khan pastor nih khan a vun nawl ṭhan i atu chun zong hi a duh no na buin thawngṭha chim aa tim ṭhan mi si le kan i lawm tuk hringhran caan na kan pek ca kan i lawm tu Bawipa nih umpi selaw lei zong vialte kha caan na kut ah caan kan pek suimilam pathum ah pum kan dih tawn atu pahnih si i zeizong vialte kha na ti khawh tawk paoh kha na duhmi paoh kha rak kan phomh ko timi kha zaangfah nawl kan duh le sawm kan duh Bawipa thluachuah pe seh. Alawm tan saupi theihternak van ka tuah i van ka fak pahmi nan chairman ka ukhar cungah ka lawm tuk. Le tutan ah a voikhatnak nunphung zarh nan tuah nunphung sunlawihnak nan tuah caan ah siaherhnak thinlung te he nan van ka sawm i ka van i tel khawh ve caah a ka sawmtu upa te nan cungah ka lawm tuk lam a ka hruaitu Pathian min ka thangṭhat le kei ka program kha cu ni zan lai ca cawnnak lai ca ṭial ning cawnnak kha chun ah kan tuah zan ah khan nunphung sunloih zan kha kan tuah i kha vial kha kei program cu si ko i a dih cang nain tu chun hi hi ka siling ning lo pi kei pastor lo i thawngṭha chim na hi ka uar lem lo kanmah le kan rian cio hi kan ṭuan ding si ko catial mi nih ṭial ding a chim mi nih chim ding ti kha vawlei cung kal ning zong si tin ka ruah sihmanhsehlaw atu ah sernak he thawngṭha chim hna ban ka thiah tikah atu a chim cang bantukin tuchun hi Bible Sunday a si ngelcel Cu bantuk special Sunday hna i kanmah mi sawsawh i chim hi cu ṭha lo ka ti. Asinain kan pastor hi a dam lo dingmi hi a rak ka theih cia rua. Le a zei si paoh nangmah nih kan chim ko. Na duhmi paoh na siaherhmi paoh hong kan chim ko ti le. Cucaah cun e sine seh zei si paoh le ka hei ti ka van dirnak a si. Ala zei si paoh in kan ti khawh tawk kan van chim lai i tuchun hi Bible Sunday a si bantukin dot hnih in van chim ka duh i Bible Sunday kong te kha tawi te ka ti khawh tawk te min pakua hra te ka van chim lai. Cu hnuah keimah nih ka siaherhmi dang kha ka van chim te lai. Asiahcun Pathian bia relnak lei in kan caan van hmang suh law. A pakhatnak a rel ka duhmi cu Salm fungza le hleikua caang 105nak Salm 119 caang 105nak kan theih lengmangmi kan rel lengmangmi si ko kan baihat dihmi. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si. Cun a pahnihnak van i thim ṭhan ka duhmi cu Salm 127, phung 127, Caang thumnak kha kan van rel lai. Le nizan i lai cacawn kan cawn ah khan Bible ca kan rel tikah a hme a ngan kan ti lai lo. Mirang nih chapter verse an ti caah chapter timi cu Lai nih dal kan ti, verse timi cu caang kan ti kan ti. Cu ti ning cu nizan kha kan cawn. Le tuchun kha praise and worship a kan hruaitu kan naunu nih kha van rel la nizan kan cawn ning tein van rel la kan kan i lawm taktak khati khan hmailei zongah CACC nih tin kan rel lai an ti ning te khan aho paoh nih rel khawh i zuam cio hna usih. Salm 120 fung 127 Salm tu hi cu hla si caah dal ti si loin fung kan ti lai ti si. Salm fung 127 caang thumnak in caang nganak tiang. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thalbawm khat in a ngeimi cu milunglawm a si. Biaceihnak hmun ah a ral kha a ton hna tikah a sung bal lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih tham thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bible Sunday hi hika CBC USA nih hin zeitin thla an tuah le zei bantuk program thla an ngeih ti hi cu vei ah ka umnak zong cu tawi rih i ka van thei thlur ka van hngal thlu rih lo. Kanmah Kawlram hrawng kan tuah ning ahcun Bible Sunday hi zei ruang thla kan tuah ti si ahcun Bible hi Khrihfa kan caah zeitluk in dah a biapi, zeitluk in dah a thukmi le a liannganmi Pathian bia a si timi kha a thar in kan hngalh khawh ṭhan nakhnga ding caah a thar in chim ṭhannak caan a si. A pahnihnak ah Bible Sunday kan tuah poah kan nih Rengkun cu Bible Society nih khan an kan hruai. Bible Society nih caan an thiah ding in khan Khrihfabu kip ah khan an i thlah le a hlei in kanmah Baptist pawl kha cu kha khan Bible Society nih caan an hung hmang le thawhlawm zong kha kan hmuhmi dihlak kha Bible Society ah pek dih a si. Le cucu zei ah thlan hman ti ahcun Bible ca hi a chah tuk ve tik cun a catlap te hna a ṭhat tuk ve tikah santlai lo zapi nih cun mah tein i nam khawh ding si lo. Le miphun te nau deuh a harsa deuh mi ca hna cun Bible nam ding timi a har tukmi si. A leh zong har tukmi si. Le kha hna pawl bawmhnak caah khan Bible Sunday i kan hmuhmi kan thawhlawm tete hi kan hman e an ti. Le cucaah cun Bible Sunday kan tuah tikah kan ruah dingmi cu Pathian bia hi zeitluk in dah a thuk le lian nganmi si le Bible hi Khrihfa kan caah zeitluk biapi dah si timi hi a thar in kan ruah ṭhan zarh siseh ti hin saduhthah a si. A pahnihnak ah kanmah bantukin Bible aa neih khawh ve lomi caah zeitin thla kanmah zumtu nih kan hrawmh khawh ve hna lai, zeitin thla kan cheuhbauh khawh ve hna lai timi lungthin kan ngeih zarh siseh ti kha Bible Sunday an tuahnak he pehtlai in an kan chimh tawnmi si. Cucu tuchun zongah a thar in kan thinlung um seh law Bible hi zeitluk dah biapi mi si ka caah timi a thar in ruat u sih. Cun cun Bible nam ṭhannak ding le kanmah bantukin rel awk hna neih ve lomi caah zeitin thla rian ka ṭuan khawh ve lai timi kan ruah caan siseh ti hi van chim ka duh. Le Bible namnak he pehtlai in kanmah Laimi chungah cun kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio khi Bible Society zong a ṭuanmi si. Bible namnak he pehtlai in kuam zong a saupi rian a rak ṭuan. USA i Laimi tampi kuam lei kan luh khawhnak hna hi Bible thawng in si ti si ulaw kan palh theng ai lo. Hi Bible lehnak he pehtlai in rian a ṭuanmi kan pa kha kuam ah an rak chiah. Kuam an rak chiah tikah kha lio ah khan kuam tlawn kum kuam tlawn caan a rak si. Khate hna kha amah nih a van kan theihter a van kan chim tikah khati khan kha ruang hrimhrim ah si va tinak si theng lo na van i pehtlai dih. Le amah hi Bible lehnak lei ahcun Laimi nih kan i neihmi kan pa bik vawleicung Bible vialte namnak he pehtlai in committee ah rian a ṭuanmi si hi ti ko usih law cucu pa kan i neih chunmi si. Cucu kum thong ni le kum sarih ah khan i tonnak timi cauk ka rak chuah le cu cauk ahcun biahalnak ka rak ngei i vawleicung ah hin holh phun zat thla um holh phun zeizah in dah Bible ca an leh cang cun kanmah Lai mi nih hi teh holh phun zat thla Bible kan i neih cang ti kha ka rak hal le cu lio cu lio a rak lehmi cu vawleicung ah hin holh phun thong ruk a um ti cu holh phun thong ruk chungah cun thong hnih le zahnih in leh si cang ti le hi holh thong hnih le zahnih a hmangtu hi vawleicung i 90% vawleicung milu i 90% hrawng kan si ti cucu a rak bia rak kan lehnak a rak si cun kanmah Laimi chungah hin holh phun 12 in Bible kan i neih cang e ti kha a rak ka lehmi te si cucu nihin Bible Sunday ni ah kan pa nih Bible an lehnak he pehtlai in theihtlei a rak ka chimhmi te kha van, van, van in chimh ṭhan ve hna. Le kanmah Laimi sining van chim ahcun hi Bible Sunday ni ah hin Pathian nih a kan dawtnak le Bible hi zeitluk dah lianh ngan ti lawng si loin Bible kan neih khawhnak ding ah zei thla rak neih hau ti cun ca neih hmasa hau. Cu kan ca hna rak kan serpiaktu nizan ah kan cawnmi Mirang cozah rian a rak ṭuanmi Macnap te pawl cun A.E. Newland te pawl hi Laica rak kan ser hmasat piaktu an si. Cu an rak sermi a van tharchuahtu le a van chaptu le a van ṭhanchotertu cu kan siangbawi te a hlei in Carson le Laura an rak si. Le cuti ca a rak kan serpiaktu Pathian mi hman kan siangbawi te zong a thar in an dawtnak kan van theih ṭhannak ding le kan van philh lonak ding ah hmang usih ti ka duh. Cun Bible a kan lehpiaktu hi kanmah hi Lai Bible thiang kan hmanmi cu kan siangbawi hnu bik Johnson le Laimi kan pa Reverend Dr. David Van Bik an si. Le Bible hi Lai Bible thiang hi zeitik kum ah thla Laimi kut ah rak phak le an rak nam timi hi hi zong hi kan van theih ṭhan ding hi ka duh. Hi Bible thiang hi kan theih bantukin Reverend Dr. Johnson le Reverend Dr. David Van Bik nih an rak lehmi si le kan siangbawi te cu Neun nih kha rak ṭhawl hna caah American an rak tlung i Dr. David Van Bik lawng nih van ṭuan le a hnu ah khan Laimi zumtu sinah van phanh khawh hi thongkhat zakua sawmsarih le kum riat ah a si. Le cuti Bible ca kan lehpiaktu kan pale cungah lunglawmhnak kan van chim ṭhan caan le upat kan van pek ṭhan hna caan zong hi siseh law ti hi ai biahmai ṭhi ah Bible Sunday he pehtlai van chim ka duh. Le Bible kong cu kan pastor te nih kan chim peng i kan va rel tuk lo man ah zeimawzat cu zeitluk thla biapi timi cu kan theih pengmi si. Bible cu kan nih zumtu caah cun Pathian he a kan pehtlaihtertu hlei, Pathian he a kan tontertu hlei bantuk si. Cun phundang in chim rih ahcun Pathian a kan hmuhtertu thlalangawngka bantuk si. Pathian cu zeitluk in dah ṭhawn, zeitluk in dah lianhngan, zeitluk in dah dawtnak a ngeih, zeitluk in dah zaangfahnak le vel a ngeih ti vialte a kan chimtu cu Baibal hi si. Le cu a kan chimtu Baibal cu nihin zumtu nih cun inn khat pakhat tel cu a tlawm bik kan i neih viar. Baibal a neih lomi kan um theng lai lo. Le Kawl phungthluk an timi cu ruahti timi cu ruahpi cu sur ko le ruahti aa neih khomi cu ruahti ruahpi a sur lio i a rak dawnmi lawng nih ruahti cu i neih khawh si ti si. Le cu bantuk cu Baibal hi ṭhawnnak a kan petu, ralṭhatnak a kan petu, Pathian sining a kan hrawmh khotu hriamnam a si nain Kawlte nih an ti bantukin ruahti cu a dawnmi lawng nih hmuh khawh a si bantukin Baibal zong hi a rel i a hmangmi lawng nih Baibal nih a ngeihmi ṭhawnnak vialte kha hmuh khawh le i ngaih khawh a si ve. Le cucaah cun tuzing caan ah tampi chim hau lo. Baibal hi zeitluk ṭhawnnak a ngeimi dah a si, Pathian a kan hmuhtertu si, Pathian a kan pehtlaihtertu hlei a si. Cu tluk i hriamnam ṭha cu kan i neih, kan thlang, kan bizu kan i chiah ko, kan chantling pawng kan i chiah ko, kan cabuai kan i chiah ko. I chiah hriamnam timi cu meithal cu zeitluk a va ṭhat zongah kan i chiah sawsawh ahcun santlaimi si lo. Kan hman lawngah a meithal a hriamnak a tei khawhnak kha a langmi si. Cu bantukin Baibal hi zeitluk in dah kan i hman khawh ve timi kha nifatin kan nun ah i tuak cio usih law Baibal hi ralṭhatnak Pathian cu ralṭhami si tiah kan chimtu si caah ralṭhatnak a kan petu si ko seh. Pathian cu dawtnak a si tiah kan chimtu si caah Baibal thawng in dawtnak ngeihter ko usih. Baibal kan relnak thawng hnan mi he kan rem lo ti si ahcun Baibal kan hman ning kha a dik lo tinak si. Baibal hi kanmah i tahnak ding ah kan hman ding si, kanmah i ṭhan kanmah ṭhannak ding caah kan hman ding si. Midang tahnak ah hman ding si lo. A cheukhat cu Baibal kan rel kan rel kan ti le kan relmi kan theihmi kha midang kha kan tah hna le midang sual kawlnak le midang sual puhnak hna Baibal kha kan hman. Kha kha Baibal nih aa tinhmi Pathian bia nih aa tinhmi rak si bal lo. Baibal kan rel tikah Baibal hi voi zat ka chuah cang e, cu zat ka chuah cang e ti i phorhlawtnak ding caah Baibal hi sermi si lo. I phorhlawtnak ding ca zong ah Baibal hi chuah ding si lo, rel ding si lo. Thazaang lak ning nak ding tu ah mi he kan i rem lomi, mi he a kan remtertu, kan ngamh lomi a kan ngamhtertu, kan rem lomi hna he a kan dawttertu kha hriamnam ca tu ah khan Baibal hi kan hman awk a si timi te kha van chim ka duh. Cucaah tu Baibal kan van rel bantukin khan Baibal na bia cu mei inn a si. Na bia cu mei inn a si a ti, ka lam ca ceunak a si a ti. Atu lio a muimi kan lam ah Pathian bia kha mei inn bantuk kan i hman khawh i ceunak bantuk kan i hman khawh i a muimi le a harmi le ngaihchiatnak lio le atu bantuk ral thawh lio zongah hin kha Pathian bia kha teinak, hnangamnak, ngaihthiam khawhnak, zaanghlei cawi khawhnak kha bantuk i kan hman khawh dingmi te kha a biapi tukmi si caah cute cu tuzing caan ah Bible Sunday he pehtlai in Bible a kan lehpiaktu kan pale kha a thar in upatnak pe hna usih. Cun cun Bible hi ṭhawnnak a ngeimi si. Cu ṭhawnnak cu na cabuai cung a um ko, na bizu a um ko, cucu hman khawh i zuam hna usih. Chiah sawhsawh dingah Bible hi sermi si lo. Cu Bible i a ṭhawnnak hi kan ṭhawnnak hmang kho hna usih timi te kha a dotkhatnak ah van in sawm kan duhmi hna si. Cun a pahnihnak hi Salm 127 hi kan rel lengmang mi a hlei in kan pastor te nih nau chuak thlacam hei ti bantuk phun i an kan rel piak lengmang mi nau thar thlacamnak paoh zongah an rel lengmang mi ca te si kan theih lengmang mi si. Le hi te hi kum thong ni le 11 ah khan nanmah Khrihfabu zong hi ahin ka ra rua ka ti ka rak chim bal rua ka ti a cinken mi nan um ti um ti lo dak ka van fiang ve ti lo. Nan i pumhnak zong kha hika hi si lo. Kum thong nih le 11 lio khan kan repeat ah voikhat cu ka rak chim bal rua ka ti. Le hi te hi ram thumnak nu le pa caah a biapi ngaingai tiin ka ruahmi si. Zeicahtiah cun ram thumnak nu le pa hi a tlangpi in cun ram thumnak kan phan kan timi kan fale zawn ruah cio ah a si ko lai tiah ka ruah. Cu kan fale zawn ruah cio i a si ko ahcun ka chim lengmangmi cu kan fale hi fale zawn ruah i kan phak caah ram thumnak nu le pa nih a hmasa bik kan mitsen cu kan fale hi an si awk si, kan si hi an si awk si. Lamhlapi misen kan ṭuan hlan ah kan fale sin tu an kan ṭuan hmasa awk si. Kanmah atu lio a chan khatnak i nu le pa chan i kan fale kan thlau sual hna ahcun a ram thumnak le Lairam kha cat ko lai. Kanmah nih khua kan daw len, tlang kan daw len, kan va ti len zongah kanmah nih kan piangthar len, kan va ti len i crusade le camping kan va ti len zongah kan fale kan thlau hna sual ahcun kan biaknak zong a cat ko lai. Miphun kan i pehtlaihnak zong a cat ko lai. Khua le tlang kan i pehtlaihnak zong a cat ding khi si. Le cu a cah lonak ding a van pehtu ding cu kan fale hi an si. Kan fale chan i an cah ahcun tu le chan kan chim awk um ti lo. Le cucaah cun hi kan fale hi hmin tein kan tuah hna awk a si. Rian cu ṭuan hau, hika ram ahcun rian ṭuan lo a ngah lo. Sihmanhsehlaw rian kan ṭuan bu in hin Nu he pa he rian kan ṭuan i kan fale hna kan thlau dih hna kan tlolh dih hna ahcun kan rian ṭuanmi zong cu san a tlai ne maw? Ruah ngai hau ka ti. Nu le pa kan piangthar ngai kan ti camping e crusade kan ti lio hna kan fale hna khoika thlan um le zei thlan tuah ti zong kan theih hna lo ahcun nu le pa kan va piangthar len mi zong cu san a tlai ning ma ti kha ruah ngai hau ti ka rak chim tawn mi si. Le cucaah cun tu zing caan ah atu i nunphung zarh kan van tuah mi he pehtlai in hin fale hi zeitluk in dah biapi mi an si. Anmah sinah in dawh kan zumhnak, kan biaknak, kan nunphung, kan sining vialte an liang cungah ṭha tein kan chiah ta khawh hau hi. Cuti a chia kho tami kan si lawng ah dawh Kawl holh te i a ṭaun a cemi, a rian a tlamtlinhmi nu le pa kan si lai hi timi te kha a biapi ngai rua ka ti. Le cucaah cun hi Bible caang te hi ka van chim duhmi ka van chim tawnnak a si. Le hika hin Bible nih a kan cawnpiakmi cu fale hi Pathian sin kan hmuhmi ro an si ti laksawng an si ti si. Le ro le laksawng hi a tlangpi in an sining a khat ko. Ro cu nu le pa nih fale kha van roh khi si ko. Nu le pa nih ro an kan roh tikah ka fapa caah santlai seh, ṭhahnem seh, a pawcawmnak te ah a nun lampehnak ah santlai seh tiah an ti kho tawk te an neih mi hnih khat te kha fale kha roh ta si. Cun laksawng zong cu cu ṭhiamṭhiam ṭhahnem seh santlai seh tiah lunglawmhpinak ah pakhat khat te kha bawlphen pakhat te zong maw Ṭavel pakhat te zong maw laksawng kha i pek tawn si a phunphun laksawng timi cu. Le cu laksawng le ro timi hi man an ngeihmi kong hi van ruah ahcun an man ngeihnak hi a kan petu cungah khuiba caan ahcun a caan ah aa hngat aa hngat tawn. Kan dawt tukmi kan pale nih an kan rohmi cu tenglam meithal chia te si zongah Lai meithal pak te si zongah ka pa kha kan dawt tuk lung le kan upat tuk lung in meithal chia te si zongah a zuar kan siang bak ai lo. Ting zeizah an kan hal zong kan siang la theng ai lo. A ruang cu a meithal kha ṭhat tuk ruang a si lo. A kan petu kan pa kan dawt ruang khan rak si. Laksawng timi zong cu cu bantuk cu si. Nungak kan duh tukmi hna nih a kan pekmi cu bawlphian chia te a hang chuak kho lomi si zongah kan hlonh siang bal lai lo. Zapi va hlanh ding hmanh kan siang bal lai lo. A ruang cu nungak nu kan dawtnak cungah khan a laksawng kha aa hngatmi kha rak si. Atu ah President Trump hna nih laksawng kan pe seh law namte a chiava te va si zongah khin president nih a ka pekmi si kan ti hnga le sunglawi tuk kan i chiah ko la a kan petu cungah a rak i hngatmi si le cu bantukin cun hika ah Bible nih fale hi ro an si ti Pathian ro an si ti Pathian nih a kan pekmi laksawng si ti tikah fale hi kan up zeitluk in dah biapi ah kan chiah hna timi hi a kan petu Pathian hi zeitluk in dah kan ṭihzah zeitluk in dah kan upat timi ah hin voi tampi cu a rak i hngat vemi a rak si. Le cucaah cun Pathian nih a kan pekmi ro le fa ro le laksawng an si caah kan fale hi atu ka chimmi biapi hrimhrim ah kan chiah hna awk a si ti hi van chim ka duh. Nizan i kan thil tuahmi zongah a van i daw ngai ka timi cu nunphung zarh kan van tuah nunphung zan kan van tuahmi ah khan kan fale CE pawl hna fashion show hna kan van tuahtermi hna kha a rak ṭha tuk. Laimi nih puai kan tuah paoh ah hin upa hi usa kan i pe tuk, upa hi sanṭha kan i chia le upa nih zei kong paoh kan chim le Chin mi ta nih te hna kan tuah zongah upa nih khan kan chim le upa kha kan lam le ngakchia pawl kha zei an tuah le zei ti um zong kha kan thei hna lo. A taktak ahcun Chin mi ta nih te hna zong hi ngakchia pawl tu Chin mi ta nih kong hna kan chim tam hna awk si. Anmah tu caan kan hmanter deuh ding an si. Kha tikah khan do Chin mi ta nih thinlung le thisa kha an thinlung an no lio te na luh lai cu. Atu ni zan i kan fale khati caan kan hmanter hna ruangah khan kum voi nunphung sunloihnak kan tuah lai kan van ti ah khan e nikum ah kha ka tuah le timi hrawnghrang khan an thinlung nih khan a van tlaih khawh cang cu. Upa lawng te ni zan khan caan hmang si law fale caah khan zeihmanh kum voi ah kan tuah ṭhan lai ti zong khan zeihmanh kan tuahmi si ti kha an fiang te lo ti bantuk khi si. Le cucaah cun kan i pumhnak zongah zei kan tuah Khrihfabu kan i hruainak zongah hin kan fale biapi chiah kha a rak biapi tuk hringhran. Le hika fale cu a tanglei a van langhtermi kha mipa nih a ngeihmi a fale cu ralkap can ralkap cantiang bawm chung cantiang bantuk a si a ti. Phundang chim ahcun hriamnam an si tinak a si. Le hriamnam timi hi a Atu lio vawleicung raltuknak zong ah hin aho thla a tei lai timi cu aho thla hriamnam ṭha deuh timi ah khan aa hngatmi si. Atu ah kanmah Laitlang zong ah zei ruang ral kan tei khawh lo ti ahcun vanlawng kahnak hna kan neih lo ruangah kan hriamnam a chiat deuh ruangah ral kan tei kho lo. Ral teinak rak biapi tukmi cu hriamnam a rak si. Cucu vawleicung raltuknak pi tahnak ah cun miphun pakhat le pakhat i teinak dingah zei thla biapi atu ah Tiluk le America nih atu bak ah i tu hna sehlaw aho thla tei lai timi cu theih awk har ngai. A tlangpi cu America neihmi hriamnam hi a cak deuh le a tam deuh bantukin ruah a si. Sihmanhsehlaw hi hnu kum 50 aho thla tei lai ti ahcun atu lio an neihmi hriamnam in zoh si ti lo. Atu lio mino American mino maw a smart deuh Tiluk mino a smart deuh timi in khan tah si cang. Hi hnu kum 50 ca cun atu lio hriamnam in tah awk ṭha ti lo. Atu lio an mino ah aho thla a zum deuh aho thla a har deuh timi in khan tah si cang. Le atu ah Mexico lei in President Trump zong nih Mexico ramri zong khi phih rul le kha rumro aa hruhpimi le au pengmi khi aupi phut ve nak cu Mexico ramri in rithaisii lut tuk. Kha rithaisii lutmi nih American mino a hrawh tuk hna. Le an hei purtahmi le an hei chimchinmi cu khi Mexico rithaisii pawl khi a chuahnak thilri a bawmtu hi Tiluk si ti si. Tiluk nih a thilri a herhmi tete kha a bawmh tikah Mexico an chuah le zuat an van luhpi. Phundang i chim ahcun Tiluk nih hin American mino hrawh kha direct si loin indirect in a tim ti khawh a si. Cucaah cun Tiluk zong hi kan pu nih a huat tukmi zong khi a rem lo tukmi zong khi khatena zong kha a van i pehtlai dih ti khawh a si. Le chim duhmi cu hmailei ah aho thla kan tei aho thla teitu si te lai timi hi mino cungah aa hngatmi si. Kan fale cungah aa hngatmi si. Khakha tu lio vawleicung kan sining pi si. Le Laimi nih thil biapi ti kan ruahmi hi a phun aa dang ngai. Tahchunhnak ah khi kum khat vei khat i kan i pumhnak ding hrawnghrang mileng khan khi Lailei kan inn sak dan ka zoh hmanh u. Kum khat vei khat hrawnghrang i i pumhnak ding hei ti bantuk i ca khi kan tuak le mileng khan kaupi kan tuah. Chan khat ah voi khat kan thi ko cu mu kan thi tik i ruak i suannak ding ah khan kan ruah le mileng khan kaupi kan tuah le a zing le zan i kan herh bak mi ihnak khan zumput ti bantuk kha kan nei lo cu. Lakhate hna kha khuaruah zeithla kan herh deuh timi kha kan i fiang lo. A zingzan le khuasik lakah kan um le zingzan i ei dingmi angki nak khan kan thih ni kan van thi le bang ahcun lai lei le bang ahcun atu i thi le bang ahcun zingka i thi ahcun chun hlan ah vui si cu mu. Khi kan van thi i chun hlan kar i kan van i hruk dingmi ruak tuamnak hna khan kan buai deuh le khana kan tangka tam deuh kan dih le a zing le zan kan herhmi ti le rawl le hnipuan fat ei hna khi biapi kan chia lo. Le Laimi hi kha bantuk a biapi kan chiahmi hi kan i palhnak tete hi a rak tam ngai. Le Khrihfabu zong hi Laitlang lei sining hna chim ahcun biakinn ṭha paoh hi ti bantuk hna kha Khrihfabu ṭhawn ah kan ruah. Motor ṭha ṭha hna van neih hi ti bantuk paoh hna kha Khrihfabu nih building tampi hna van neih ti bantuk paoh hna kha ṭhawn ah khi kan ruah kha kha ṭhawnnak pakhat cu si ve ko e. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ṭhawnnak timi taktak cu vawlei nih hmuh khawhmi inn le lo kha rak si lem lo. Khrihfa upa zeitluk in dah an pianthar le Khrihfa upa zeitluk in an i biatak timi te hna kha Khrihfabu tahnak si. An mino pawl zeitluk in dah an ṭhawn, an mino pawl zeitluk in dah hlacawn te hna an fel, an mino pawl zeitluk in dah i hruai hna an ol. Hei ti bantuk te hna Khrihfabu i tahnak le tei i tahnak taktak cu a rak si. An CE pawl zeitluk in dah Pathian an duh, an CE pawl zeitluk in dah hmin in dah an cawnpiak khawh hna timi te hna hi Khrihfabu tah i tahnak le Khrihfa midang teinak a rak si. Le cucaah cun Khrihfabu nih atu ah nanmah Khrihfabu zong nih midang Khrihfabu nan va teinak hna dingah hin nihin nan pastor le nihin i nan Khrihfa upa nakin atu nan mino le atu nan CE hi midang Khrihfabu nak zeitluk in dah an zum le an har le Pathian lei an i biatak le chim an ngaih timi aa hngat te dingmi rak si. Cun cun pumpak i van chim zongah innchungkhar zongah hi hna innchungkhar maw teitu an si te lai anmah innchungkhar dah van ti zongah ahote fale dah chimh ngai deuh ahote fale dah caan thiam deuh ahote fale dah rian an i zuam deuh ahote fale dah nu le pa chimh ngai deuh ti ah khan aa hngatmi khi va si ko. Atu Laitlang zongah mi thluachuak ti ruahmi cu fanu fapa hna ram thumnak a tampi neimi hi ti bantuk khi atu lio Laimi kan dirhmun hna ahcun mi thluachuak le khuami zong nih ṭihzahmi upatmi ah an va tla ko cu mu. Chim duhmi cu Kan fale hi dawh teinak kan hmuh le hmuh lo ding zongah minung sinak zong in kan fale tahnak ah kan hmanmi hna an si cu. Cu tluk i tahnak i a biapimi kan fale hi zeitluk in dah biapi ah kan chiah hna timi hi a thar in ruat hna usih ti ka duh. CE lei thiamsang Rawibi Zak timi nih hin a chimmi cu nu le pa hi ka hin kan um, ka hin Pathian hi ka hin fale an um, hi ka hin Pathian a um. Nu le pa hi a karlak ah ummi kan si ti. Le nu le pa karlak ah kan um le cheukhat nu le pa cu Pathian le kan fale karah hlei bantuk kan si ti. Pathian he a pehtlaihtertu hna mu. Kha bantuk nu le pa hi kan um ti. Cun nu le pa phunkhat ve cu zeithla an si ti ahcun vampang bantuk an si ti. Vampang bantuk an si ti le Pathian kha an fale khan hmuhter kho ti hna lo. An fale le Pathian karah khan dawntu an si, dawnkhantu an si. Atu tiang ahcun kha bantuk ngaingai cu Laimi kan um theng men lai lo. Nan ummi zong kan um kho men. Kanmah ruangah hin kan fale nih hin Sunday school zong kai duh lo. Kanmah ruangah hin kan fale nih biakinn zong phan duh lo, hla zong cawng duh lo, hawi sin zong i tel duh lo um khawh a si. Nu le pa aa si pengmi hna, nu le pa aa ṭhen lengmang mi hna, hei ti bantuk te hna cu fale nih khan an ning hna zak ve le an van nungak tlangval deuh hna in cun mi hmai chuah te hna an duh ve ti lo cu mu pumh te hna zong hi duh lo khawh si cu le hi chim duhmi cu khati khan nu le pa phun hnih kan um ti si le nihin ah kan nih nu le pa zong kan nih Khrihfabu zong hi Khrihfabu lila zong hi cu bantuk cu si khawh kan si. Pathian he kan mino le Pathian karah Khrihfabu hi vampang bantuk zong um khawh si. Hlei bantuk zong um khawh si. Kan nih CBCGR hi teh kan mino le kan CE le Pathian karah hlei bantuk maw kan si, vampang bantuk kan si, thla kan si. Kan innchungkhar cio zongah hlei bantuk maw kan si, vampang bantuk dah kan si. Pathian nih a kan fialmi tu cu vampang bantuk si kha si bal lo, hlei bantuk si kha a si pengmi si. Le cucaah cun nihin nu le pa nih ral teinak ah Pathian nih a kan pekmi, laksawng a kan pekmi, ro a kan pekmi kan fale zeitluk in dah kan zumter hna, kan harter hna ti kha a biapi tuk. An zum lo an har lo ahcun thal timi cu hi Baibal nih a timi thal a ti i thal timi cu kan theih bantukin va zum hlah seh law va bulh tuk seh law sa kap kho lai lo cu sa that kho lai lo cu thal timi cu a zum le a har a herh cu mu. Kan fale timi zong cu ral teinak ah kan pek ko nain an zum lo le an har lo ahcun ral cu an tei kho bal lai lo cu. Cu zum le har kan timi cu Pathian lei in a zum a harmi, miphun dawtnak lei in a zum a harmi, nunphung lei zong in a zum a harmi fale kha a chim duhmi kha si. Le biaknak lei ah khakha va si le nunphung lei zong cu ṭhiamṭhiam. Nunphung lei zong ah hika hin Lai miphun timi um, Lai nunphung timi pi um, hika hin kan fale an um, a karlak ah nu le pa kan um ṭhiamṭhiam. Hlei ma kan si, vampang dah kan si. A cheukhat nu le pa cu vampang bantuk kan tampi rua tin ka ruah. Zeicahtiah cu kan fale nih hin holh cu van, van, van um deuh rih seh. An pi le pu hmanh a thei lomi an tam tuk cu. Nai ṭhal chungah khan Lai ca chimh ah saṭeih pali ah ka kal le kei ka chimhmi hna hi mino deuh pawl, CE lak i upa cem pawl, zutkhalat timi deuh khin a si. Kum 16, kum 17, kum 15 hei ti hrawnghrang khin si le a hmasa cem ah hin an innchungkhar kong ka chimter hna lai holh tein. An innchungkhar kong lai holh tein ṭha te a chimh khawhmi hi 40% hmanh an tling ai lo. 30 hrawnghrang an si hnga. 70 nih cun an chim kho lo. An pi le pu ka van hal hna le na nu i na nu i a pa, na nu i a nu, na pa i a pa, na pa i a nu. He an lau la an khuaruahhar la. Thil khuaruahhar hal ah khin an rel. La kha kan fale hi hika i chuak a ṭhangmi pawl hi nanmah zong hika nanmah Khrihfabu zong hi van in hal hna seh tu hna va ṭum ning law va hal hna ning law a khuaruahhar mi le laumi zong um kho men. Cucu nu le pa santlaih lo rak si ko cu. Le nizan ah zong ah ka chim kha nizan ah ka chim. American catial thiam pa James Dobson nih Nu le pa nih hin kan fale ca i kan tuah khawh lomi kong khi kan ruah piak tuk hna le kan lungre thei ciammam le asinain zeithla kan philh ti ahcun kan tuah khawh tukmi fale ca kan tuah khawh tukmi tu kha kan philh ti kha chimmi si. Le nizan ah ka chim bantuk kan fale hi sibawi hna sinah seh cathiam tukmi va sinah seh an hawi pa kaimi an hawi nu kaimi hna kai ve ti khi kan duh piak ngai hna nga nain khakha kan fale ca zong a har ngaimi si kho men nu le pa zong nih kan i harh ngaimi si kho men kha ca tu kha kan lungre thei le kha ca tu khan lungre thei in caan kan va pek le khua kan va ruat le kan tuah khawhmi kan pi le pu an pi le pu kong te hna chim a kan ni khua hi tikhuang tum dok an si cu kan ni khua hi leitak dok an si cu cuti cun dok kan rat cu na pi le na pu cu ka cun an um cu bantuk cu bantuk kan si timi te hna cu chimh khawh tukmi thil si cu khatu kha kan philh le kan chimh khawh lomi hna kong le kan tuahpiak khawh lo dangmi hna tu ah khin thla hna kan campiak hna kan lungre hna va thei le kan tuah khawhmi tete kan philh zan pumhnak hna van tuahpi Bible ca te van rel piak kha aho nu le pa paoh nih kan tuah khawh tukmi si khatu hna kha kan daithlang kan holh le kan ca te zeitluk in dah biapit kha ngakchia he an no lio te i an lungfim hlan i an thi ah nu le pa hi nu le pa holh in kan chawnh lai kan nih cu Laimi kan si Mirang kan si lo cucaah cun nu le pa cu Mirang holh kan chawn hlah u ti ah hin an no lio te an thi rawnh ahcun an i ṭhanpi cu khakha kan ngakchiat lio kan lungfim hlan ah dawh hell mei kong an kan chimh le kan rak ṭi tuk le khakha atu kan upat hnu tiang dawh hell mei kan ṭihnak he kan lungfim hlan i hell mei an rak kan chimhmi kong kha dawh si cu atu cu kha kan lungfim hlan ah khan kan tlolh nu le pa nih kan tlolh hna kan tlolh hna le kum hlei sen kum hlei riat hna ban si hnu i kan van i chawnh khawh ti lo tikah khan kan lau cang ko cu teh kan lau hnu kan tlai tuk cang Le tu ram thumnak ah hin kei kei ka van i chawk ngai le nu le pa holh le fale holh a dang cho nan chungkhar zong tuak hmanh u nan fale lawng an an holh mi ka tuak hmanh u holh dang pi si cang nu le pa nan mah bia nan ruah mi holh dang pi si cang innchungkhar holh pahnih um Laitlang kan um lio ah khan dawn cu nu holh le pa holh a dang an ti le kan khuaruah a rak har tuk kan nih zong rak chuak pah cu mu le si taktak cu dawn kong theimi cun nan theih dih ko lai cu mu le kan khuaruah rak har tuk asinain tu ram thumnak ah khuaruah har ding um ti lo innchungkhar pakhat ah holh pahnih um tlat le mu nu le pa holh cu a dang bak fale holh a dang bak cu nu le pa tampi innchungkhar tampi cu kha bak kan si cu le khakha a ram nih pe neih cu nan ti kan ti men lai kan rian nih pe neih cu kan ti men lai a zeidang nakin daithlan deuh kha rak si ko kanmah Laimi lak zong ah hin kan nih Hakha Thantlang ko tu hi kan zual cu taluala hin kan um le kan sining paoh khin kan nih kan um kan sining paoh in holh zong kan hmang cu kan nih Hakha Thantlang pawl hi mi holh zong a uar deuh phun kan si Falam hrawnghrang ah kan Laitlang kan rak um lio kha mu Tahtlang hrawng Tikhuang tum hrawnghrang kan khua hrawnghrang hi Falam an va tlawng i zarhkhat an um ahcun Tahtlang pawl hna hi atu i Pahute khua hna hi mu Falam mi zarhkhat an va um bak an hong tlung le tlang khua tiang hrawng cu Falam holh lawng te nan holh cu kan inn hrawnghrang an riak zong ah hin Falam holh an riak rih a thaizing an van thawh ah hin Falam holh a cheu Tahtlang holh a cheu van si cang an tlung le tihri hrawng hrang van phak khan cun vai ni hna hong lin tihri cho van kai khan cun an celh ti lo le Tahtlang holh ah an tla ka pawl kan si chaw la Hakha hrawnghrang i tamah thil va phurh i zan hnih thum va riak zong ah khin kan tlun pah cu khen ta hi phun phai rumro khin kan um chaw la mi holh va huat kha si lo kan lungput kha si mi holh paoh kha kan va uar le kanmah holh zei rel lo lungput kan nei cu nih Mizo te hna khi kala holh khi an hua le thiam cu an thiam ko sinain kala holh khi zeihmanh an rel lo anmah Mizo holh tu an uar tuk cu kan nih cu Kawl holh kan uar tuk le Kawl holh yam kan hro cang ahcun mi zei kan hro hmanh ah kan ṭih hna cu kha bantuk lungput kan neihmi te kha si kha lungput kan neihmi te nih dawh kan fale zong holh kan thiamter lomi hna si cu kan nih cu kan lungput a pian lau tuk a pical lo tuk kan nunphung kan holh kong ah kan serious lo tuk a tla cop menmen khan kan nung lakha ruangah khan kan fale zong hiti kan holh kan thiamternak lo nak hna si rua tin ka ruah kanmah bantukin Mizo hi kan an um ve ko Mizo innchungkhar cu an an thiam deuh rengreng a ruang cu Atu ka chimmi te si ko an va cawng hlei lo. Mizo holh cawnnak zong a dang zong an nei hlei lo. An nu le an pa nih an thi ah khan an fale kha an ronh hna. Mizo innchungkhar ah holh dang hman phung si lo timi kha an nih cun i neih. Tiluk zong cu an si, Kala zong cu an si. Ka bia van sau deuh ko seh law Kalaymyo ah kum thum kan va um rambuai lio si ah khan cu chungah cun thil ka tonmi pakhat te cu ka chim lengmang ca zong ka ṭial. Kalaymyo ah khin Awng Sa Toh Sain timi tiluk dawr um le pahnih an nei. Khi neitu khi tiluk nun sele voikhat cu nunphung zatlang pawl nih rawl an ka eipi le rawl cu kan va ei le rawl cu kan ei le bia phunphun kan i ruah ko nain cu i bia kan i ruah ko bu ahcun ka thinlung zei um ti cun anmah innchungkhar kong lawng te kan si. An tu le an fa tete kha ngakchia tete kum thum kum li in kum nga ruk tiang khi tu le fa an nei cang. Kha an tu le an fa tiang kha tiluk holh an i chawn. An ngakchia pawl an ṭah hmanh ah khin tiluk ṭah tiluk holh an ṭap cu mu. Sia an ṭap le tiluk holh in khan an nu le pa kha an duhmi kan hal hna cu an ṭah bu khan mu kha tiluk holh i ṭah cu si cu le ka khuaruah har tuk le an pitar nu te kha ka pi ka hong in leng te lai len na ngah maw ti le ngah e zei bantuk ah ti le len sawh si ko ka ti le a thaizing kip bantuk ka va leng taktak an chuak nak ka hal khua an chuak ka ti le ka nu le ka pa hi tiluk an chuak le an i um in Sianram an hong pem ti Sianram an pem le fan kan nei le Sianram ah kan um le kei hi pasal ka van nei ve le pasal ka neih bak in hin Kalaymyo kan hong pem ve sipuai tuah ti si le Sianram ah te nan tlung bal maw ka ti le Sianram ah hin ka nu le ka pa an nun lio ah voi khat ti ma voi hnih cu hrawng hrang lawng cu kan tlung ati Tiluk ram te nan phan bal ma ti phan bal hlah cu Kalaymyo bak ah cun an nu a pasal he an i um le cangka tein an hong um cu mu fan nei le an fale hmanh cu nupi le pasal an van nei le tu le fan van nei le atu i ka chimmi an tu le an fa pawl tiang cu an hong um cang cu mu le cu tiang cu tiluk holh an thiam cu mu le ti zeitin thla tiluk holh nan cawn phungcawng timi hi an ni tiluk pawl he an umnak pawl phungcawng timi an nei ve le phungcawng hna Kalaymyo an um maw zeitin thil an thiammi si ti kha ka hal khati khuaruahhar tuk hal tikah amah zong khuaruahhar tuk ve Jesuh tluk khuaruahhar cun na ka hal tiluk kan si tiluk holh thiam timi cu khuaruahhar ding si ṭung lo ka ti ah si lo te kan nih Laimi cu hi mizan ti ni Kalaymyo hong pem mi zong pei hi atu i kanmah kan nau le pawl zong hi Mizo holh i a influence na Kawl holh i a influence na cu lawng te cu kan si cu Kalaymyo khi si tak cu Salem ah kan i pum le Salem cu kanmah Hakha le Thantlang lawng te si ko cu mu ka fale hi si ah an kai ve le si ah ka va thlah tawn ve hna la cu ahcun dahaw CE pawl kha Mizo holh i chawnh cu na nu te tlangpi hei ti hrawng hrang kan si ko cu mu zia Mizo holh na mah ni chawnh ne ka tal an nih chuak ve kha pawl kan si khati kan si ruang kan ka khuaruah har i tiluk nu kha ka halmi ka si tiluk nu nih a timi cu holh cu kan cawn lai le kan innchungkhar ah tiluk holh kan holh le si ko cu te tiluk innchungkhar ah cun holh dang holh phung si lo ti khakha kan fale kan chimh hna le an no lio tein tiluk holh kan holh le si ko cu te hika cu tiluk holh nak cum lo cu te kan van chuah bak ahcun hi Mizo he Kawl he nanmah Laimi lawng te pen in si cu khoika thla tiluk holh cu kan holh hnga lo innchungkhar lawng bak a si ko ti cu mu le khakha si ko ka vawlei cungpi nih an hman ning cio si ko American kan um zong ah kha tiluk nu bantuk in khan tiluk hna chungkhar bantuk in khan leng kan chuah bak ahcun mirang holh holhnak lawng te si ko lai asinain kan innchungkhar te kan hman ahcun khate kha vawlei cungpi nih an nunphung an vennak an holh an ca an vennak ding caah lam ṭha bik hlei ṭha bik hram ṭha bik an rak hman cio mi te a rak si ko cu te cu hman khawh i zuam hna usih. Kan ti kho tawk tein zan pumhnak te tuahpi le thlacampi le Bible ca te relpi te hi nu le pa aho paoh nih cathiam lo zong nih kan tuah khawh dihmi si. Kha bantuk tete ka daithlan lo ding ka si. Thil tampi lai nunphung cakei fim kong te hna khuangcawi kong te hna kan fale kan chimh khawh hna lo man ah kan pi le kan pu kong a kan hringsortu kan chungkhar kong kan khua kong kha bantuk tete zong kha kan nunphung an si hna cu. Hi cu na pa far si caan ka ni na ni ka ni na ti lai ani cu cu kan ti lai hi cu na na kawi si hei ti bantuk na maw hi si hei ti bantuk kha bantuk tete zong kha nunphung cu si ko cu. Kha bantuk kan chimh khawh tawk tete hna chimh te hna hi atu a chan khatnak ramthumnak a phanmi nu le pa kan rian lian taktak si. Kan hmuh lomi hmun i mission kan thlahmi hna ca i thla kan cam i rian kan ṭuanmi hi tuah ding ṭhiam si ve ko e. Sihmanhsehlaw ka chim tawnmi cu kanmah nih mission kan ṭuanmi nak in khin dawh kan fale hna hi scientist an si te kho men. engineer zong an si te kho men, billionaire hna an si te kho men. Kha billionaire hna a simi pa nih khan mission spirit va nei seh law kanmah kan Khrihfabu nih kan ṭuan len kan timi nakin kan Khrihfabu chungin millionaire pa nih mission ṭuan duhnak thinlung a neih dingmi kha biapi deuh. Amah nih a neih i a ṭuan ahcun a let tam tuk in dawh thlarau tlau zong a tlaih khawh deuh lai cu. Kan khua ṭhanchonak zongah amah nih dawh kan khua zong kha tungvang a leh khawh dingmi dih dingmi khi si cu. Le cucaah cun ka ti tawnmi cu innchungkhar kaltak i Khrihfabu rumro i caan pek timi zong kha kei cu a hmaan lo ka ti. Innchungkhar kaltak i fale kaltak i khua le tlang ca rumro i meeting va tuah zong ka hmaan lo ka ti. Kan innchungkhar a rawh ahcun kan Khrihfabu zong a rawk ko lai. Kan innchungkhar a rawh ahcun kan khua le kan tlang pehtlaihnak vialte zong kha rawk dih te ko lai. A hrampi cu chungkhar si caah hi a hrampi a ṭhawn hrimhrim a hau. Hi a hrampi a simi kan fale hi an zum hrimhrim, an har hrimhrim a hau. An zum le an har lawngah biaknak lei zongah, thlarau lei zongah, thlarau ral teitu an si te lai. Vawlei lei zongah, ṭhanchonak lei zongah ral teitu an si te lai. Cutu cu a zum le a hartertu kha nu le pa kan rian a si. Zingzan in thla kan campi hna awk a si. Thlarau lei in kan harter hna awk a si. Nunphung lei zong kan harter hna awk a si. Judah mi hi kanmah bantukin vawleicung ah hmun tampi an rak vai ve. An rak vai ve le annih le bang cu thong kan zakua le sawmli le kum riat hrawng lawng ah atu Israel ram timi hna kan van hlam ṭhan khawhmi si ko cu mu. Cu hmanh cu England le atu i American te hna bawmhnak thawngin an ram hlun kha an van hlam ṭhan khawhmi khi si. Cu hlan vialte cu an tlau an vai ve. An minung cun an hmun kip ah an i ṭhek dih, an tlau dih van ti awk si. Sihmanhsehlaw Israel mi an sinak, Judah miphun an sinak kha khoika ram an phak hmanh ah a tlau lo. An thinlung a nung zungzal. An nu le an pa thinlung ah a nung i kha a nungmi kha an fale thinlung ah an nunter khawh. An fale ah Israel miphun dawtnak, atu an ram dawtnak, mei al i alhmi kha an fale thinlung ah an alhter khawh. An tu le thinlung ah an alhter khawh. An zumhnak, an biaknak, an nunphung, an miphun dawtnak vialte mei alh an neihmi kha an fale sinah a ning tein an chiah khawh. Cuticun an i chan an i chan hna le annih cu chan zeizat an um zongah khoika an phak zong tlau ti um lo. Cunih cun an ram a hlamter ṭhan hna. Teitu a chuah hna. Atu Israel pawl an ṭhawn ning an sining cu kan theih dihmi hna a si. Le hriamnam ṭha khi an ral teinak a rak si lo. An ral teinak cu an te an fa atu i mipa cantiang bawm chung i cantiang timi kha zum le har tein an rak i neih caah a si. An fale thinlung kha a zum, a har. Biaknak lei ah an fale kha an hmin tuk. An nunphung lei ah an hmin tuk. Miphun dawtnak lei ah an hmin tuk, an zum tuk, an harter, an har tuk. Khanih khan an ram a hlamter khawh ṭhan hna, teitu a ser hna. A zummi le a harmi minung lawng nih hriamnam zummi le hriamnam harmi kha ser khawh si cu mu. Khati an zum tuk le an har tuk, an smart tuk tikah a smartmi hriamnam phunphun an ser khawh. A smartmi vanlawng phunphun hna an ser khawh. Le cuti a zummi a harmi hriamnam ser khawhnak ding ahcun a zummi mino si hmasa hau, a zummi ngakchia si hmasa hau. Cucaah cun kan fale hi atu Bible ca nih a kan chimh bantukin mipa nih a ngeihmi cantiang bawm chung i cantiang bantuk an si hna. Atu i nan si pawl hna hi nan cantiang an si. Cu cantiang timi cu Pathian nih a kan pekmi ro an si. Ral an tei khawhnak ding ahcun an zum a hau, an har a hau. Vawlei fimthiamnak cawnnak lei zong in an zum a hau. Biaknak lei zong in an zum a hau. Miphun dawtnak lei zong in an zum a hau. Cu vialte a zumtertu, a hartertu ding cu nu le pa kan si, Khrihfabu kan si. Cucu Pathian nih rian a kan khinhmi zong a si i cu a kan khinhmi rian kan tlolh nakhnga lo thlacamnak he kan fale kan zohkhenhnak hna hin Pathian hi sawm in zumter harter i zuam ko hna usih timi kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. A ṭhami ma cu Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si tuzing thawngṭha kan theihmi ṭha tuk hringhran. Kan theih kan rak theih lomi le kan rak kaltakmi tampi thar an van kan theihter ṭhan caah khan kan i lawm tuk. A ngaitu chimtu Pathian nih thluachuahnak kan pe chin ko seh. Holh kong ah khan a van chim ah khan ka lung ah pakhat te a van chuak tuk ve mi cu Kalamazoo lampawng biakinn kan rak um lio khan Falam kan unau pawl kha khuasapel an rak kan tlawng le mino pawl nih Fuji kan rak eipi hna le kan mino vialte hi Falam holh an rak holh vial cu ka khuaruah rak har atu van chim bak kan ka lung ah pem le hi sama a thluai te pawl na an rak tel rua ka ti. Fuji ei chung te bak cu Falam holh an holh vial ko ka to le ka zoh hna le ah ka khuaruah rak har tuk. I holh phundang lak he kan rak fuam ngai rereng tak ko tu van chim ah khan ka lung van fiang timi ka ka van chim ṭhan duh capo bia. Sile kan donghnak ah kan phan ko. Kan donghnak kha hla number pakhat kan sa lai i kan donghnak ah chat chairman thlacamnak in kan caan kan donghter lai. Cun a voi hnihnak program kha rang deuh in tuah a ṭha ko la ti. To lo khan van tuah colh ko hna usih law. Kan chat chairman nih a ṭha rem ti ning khan amah nih khan van chim ṭhan ti la le ti. Date room kal a duh tukmi kan um ah khan cun kal khawh ṭhiam kha si ko timi kha van chim ka duh si le hruaitu le donghnak camtu Bawi Khrih min kan sawm hna. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei aa dawt caah Fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah nunnak a siang. Mikip caah nunnak kutka a hun cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Mawhkamnak ding thisen in a kan tlanhnak, a zummi kip sin i Pathian biakamnak, lungtak in a zummi misual mi khat nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmuh colh. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmu te tikah cun khuaruahhar in lawmhnak. Thla kan cam hna lai. Bawipa, tuchun nangmah kan in thangṭhatnak caan cu a hramthawk in a dong tiang na kan umpi i tlamtling tein kan dihter ca kan i lawm. Tuchun i hla kan sakmi siseh, bia thawngṭha kan theihmi siseh, kan tuahmi vialte hi Bawipa hika rami si hna seh, online kan zohmi vialte ca vialte nih kan nunnak ah kan i nunpi i cuticun kan i ṭhanpi i Bawipa kan nunnak ah hmual a ngeimi thangṭhatnak le biaknak ah si hram ko seh. Atu ah inn ah tuhnu zanlei inn ah kan ṭin hnu ah siseh, hmaizarh caan zongah atu bantukin nangmah biaknak thangṭhatnak ah kan rak chuah khawh nakhnga a kal lakah thi lonak le zawtfah ngaihchiatnak le harsatnak chung kan kham ko sawh. Kan i lawm tuk tiah chim buin Fapa Jesuh min sinah thla kan cam kan Pathian. Amen.